РусГидро пӗрлешӳ тата Шупашкарти ГЭС ӗҫченӗсем юлашки 10 ҫулта Чӑваш Енре 26 миллион тенкӗлӗх ырӑ ӗҫ тунӑ. Вӗсем тӑрӑшнипе 40 ытла спорт лапамӗ хута кайнӑ. Кӑҫалтан вӗсен хисепӗ татах та ӳсӗ. Шупашкарти Пирогов урамӗнчи ӳпке чирӗпе кӗрешекен ача-пӑча сыватмӑшне лекнисен кунне сахалтан та 2 хутчен урамра уҫӑлмалла. Малашне ҫакна пурнӑҫлама тата та меллӗрех пулӗ. Нумаях пулмасть кунта волейбол лапамӗ уҫӑлчӗ. Ятарлӑ урай сарнӑ вырӑнта баскетболла та, футболла та выляма пулать. Кунта халь ача сасси вӑрахчен татӑлмасть. Ҫак ырлӑха ӳпке чирӗпе аптӑракан ачасем патне ҫитерекенӗ Раҫҫейри энергипе тивӗҫтерекен пысӑк пӗрлешӳ. Вӗсем тата «Сопричастность» ыркӑмӑллӑх фончӗ 18 ҫул тултарманнисене хавхалантарас тесе пӗтӗм тӗнчери ачасене хӳтӗлемелли кун тӗлне ҫак парнене хатӗрленӗ. Ун валли 1 миллион тенкӗ ытла нухрат кайнӑ. Шупашкарти ГЭС ӗҫченӗсем те аякра тӑрса юлман. Хӑйсен тытӑмӗнче спорт вӑййинче ҫӗнтернӗшӗн панӑ сертификата ачасем валли уйӑрнӑ. Темиҫе тӗрлӗ мечӗк, сывлӑша вӗҫтермелли вылямалли самолет, сикмелли тата пемелли хатӗрсем мӗн кӑна ҫук кунта. Эпир ачасене кунта лечить тӑватпӑр, профилактикӑпа заниматься тӑватпӑр, ан чирлеччӗр тесе. Лайӑх апат ҫитеретпӗр, выляттаратпӑр, култаратпӑр, иммунитет лайӑхлатас тесе тӑрӑшатпӑр. Кунта сипленӗ хыҫҫӑн кайран санаторине яратпӑр. Пирӗн санаторисем Чӑваш Республикинче пӗр санатори Чувалейский пур, и федеральный санаторисем те пур. Вӗсен федеральный санаторисене те яратпӑр. Сиплев тапхӑрӗ вӑраха тӑсӑлать. 2 уйӑхран пуҫласа ҫур ҫул таранах. Шур халатлисем те, ырӑ ӗҫ тӑвакансем те сыватмӑша лекнӗ ачасен яланах савӑк кӑмӑл пултӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫакӑ вара хӑвӑртрах сывалма пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Трофимова, Борис Андреев.